Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Fakatapu ki he fānau kae ʻumaʻā e makapuna ʻo houʻeiki. Tapu kia Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e ʻIunioni Pasifiki, Faifekau Maveni Kaufononga, kae ʻumaʻā Haʻa Fakaʻulunga ʻo Tonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā mo kimautolu e faingamālie ʻo e houa ko eni ke fakaaʻu atu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana. ʻI he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku angamaheni e muimui mai ʻi heʻetau polokalama ako folofola pea mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ke talitali lelei kimoutolu ki he paenga ʻo e ongo pea mo e ʻata ʻi heʻetau kaungā kau fakataha he vahevahe folofola moʻui ʻa e ʻEiki. ʻI he houa ni, mau kau fakataha pea mo e tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Maveni Kaufononga, kae ʻumaʻā Faifekau Siaosi Kei pea mei he vāhenga ngāue Saute, Christchurch. ʻOku ʻi ai e fiefia e ongo faifekau ke talitali lelei kimoua ki he ako lēsoni, lēsoni hono 10 ʻo e kuata ko eni. Ko e lotu ia ʻe tāpuekina kimoua ʻe he ʻEiki mo homo ongo fāmili ʻi he fua e ngaahi fatongia mei he tapa kehekehe ʻoku mo fai fatongia ai. Tautefito ki he fakamaama ʻe fai pea mo e lēsoni ʻo e uike ni. Fakamolemole pē kimuʻa ke tau kamata, fakaafeʻi pē ʻa Maveni, fakamolemole tangataʻeiki palesiteni, taki muʻa mo kitautolu ʻaki haʻatau lotu. Mālō. Mālō, ʻe ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi langi. ʻOku fiefia maʻu pē homau loto he maʻu e faingamālie ke mau vahevahe ai pea mo hoʻo folofola. ʻOku mau laveʻi pē Tamai ko hoʻo folofola ko e folofola māʻoniʻoni. ʻOku mau lotua Tamai ke ke hanga ʻo fakamolemoleʻi kimautolu mei he ngaahi tōnounou. ʻE tuku mai muʻa ho Laumālie ke ne hanga ʻo meʻangāue kimautolu ʻi hono talanoaʻi hoʻo folofola ʻi he houa ko eni. ʻE tuku ke hoko ko ha meʻa ke ne ʻaonga kiate kimautolu, pea hoko ko ha tāpuaki kinautolu ʻoku siʻi fanongoa mai polokalama Tamai. Mālō Tamai hoʻo kau fakataha kimautolu ʻi he talanoaʻi ʻo e lēsoni ʻi he houa ko eni. ʻOku ke mau lotu ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito tangataʻeiki palesiteni, hono tākiekina kitautolu ʻaki ʻa e lotu. Ko e lēsoni fakaʻofoʻofa moʻoni kuo fai hono akonekina ʻaki kitautolu ʻe he Siasi ʻi he kuata ko eni. Tautefito ki hono fakaloloto ʻo ʻetau tui, pea mo hono fakaaʻu ʻetau ʻamanaki ki he faʻahinga tuʻunga ʻo e fononga ʻoku tau fai, hangehangē pē eni ia ko e ʻEkisoto. Hangē pē eni ia ko ʻetau fononga, kuo tau ʻi he matāfanga ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Ka kuo hoko e lēsoni e kuata ko eni, ke ne fakamanatua kitautolu he ngaahi ʻulungaanga tefito. ʻA ia ko ʻeku ʻiloa ko e fekau. Ka ko e ʻulungaanga tefito ʻo e kakai fili ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui taʻe toe veiveiua, ʻoku tau ʻinasi ai mo kinautolu ʻoku fanongo. Ongo faifekau, ʻoku ʻi ai e ngaahi lēsoni ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito heʻetau fononga. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa mo mahuʻingaʻia ai mei he ngaahi uike kuo tau situʻa ki ai. ʻOatu muʻa e kiʻi faingamālie ko eni, mo taki miniti mai pē, ko e hā ha ngaahi meʻa naʻe fai ha manatu fakaʻofoʻofaʻia ai, ko e ngaahi lēsoni kuo ʻosi. Tau kamata pē mei he palesiteni, pea tau toki hoko kia Siaosi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito faifekau, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalu atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā moʻoku ke u kau atu ʻi hono pōtalanoaʻi ʻo e lēsoni ʻi he houa ko eni. Hangē pē ko e meʻa naʻa ke lea ki ai e faifekau Pelikani, ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e lēsoni e kuata ko eni. ʻA e ngaahi tala tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, kimuʻa ke nau hoko atu ko ē ki he fonua ʻo e talaʻofa, ko e fakataipe ʻo kitautolu ʻoku teuaki atu ke hoko ki he fonua talaʻofa. Pea ko e meʻa pē ʻoku ongo ki hoku loto, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Mo hono muimui ko ē fono ʻa e ʻOtua ki he kakai ko ē te nau aʻusia ʻa e puleʻanga langi, ko e kakai ʻoku nau talangofua ki he fono ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaongoʻi pē au ia he ako e lēsoni ko eni he taimi lahi, hono tāpalasia he taimi lahi ʻa e fono ʻa e ʻOtua, kae tautautefito ki he fekau hono fā. Pea pehē ʻoku ʻikai ke mahuʻinga, ka ʻoku hanga he lēsoni ni ʻo toe fakamanatu mai kiate au. Ko kinautolu te nau nofoʻia e puleʻanga ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Moʻoni, ko e kakai ʻoku nau tauhi fono. ʻĒmeni. Nau tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito faifekau. Mālō ʻaupito faifekau, mālō ʻaupito palesiteni. Siaosi? ʻIo, ʻoku ou fakamālō atu pē mo hūfanga atu he fakatapu. Ko e lēsoni foki mahuʻinga ʻaupito e tohi ko eni. Pea lahi ʻaupito pea mo e ngaahi fekau, mo e ngaahi akonaki. ʻoku fiemaʻu ke tau muimui ki ai. Ka ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou mahuʻingaʻia he lēsoni ko eni, ko e ui ʻa e ʻOtua maʻatautolu. ʻOku ʻi ai ʻene taumuʻa. Neongo e moʻoni e meʻa kotoa pē, kapau he ʻikai ke tau muimui he taumuʻa naʻe ui ai tautolu. Naʻe ui ʻa ʻIsileli ke nau hanga ʻo fakamoʻoniʻi pea mo fakafofongaʻi e ʻOtua ʻi he ngaahi fonua kaungāʻapi. Kuo ui kitautolu he ʻaho ni ʻi he meʻa tatau, ke tau hanga ʻo fakafofongaʻi e ʻOtua ʻi he kaungāʻapi mo e ngaahi feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e lēsoni kuo ʻosi, ʻoku lave foki e lēsoni kuo ʻosi naʻe lave ki he fakatomala. Ka ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he tohi ko ia ʻa Teutalōnome 30 veesi 8 mo e 9. Ko koe ko ē ʻoku fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Ē? Pea fai ʻene tuʻutuʻuni, ʻa ia ʻoku lave ki ai e faifekau. ʻOku ʻi ai e ngaahi tāpuaki ʻoku tuli mui mei ai. Ē? ʻA ia ko e ngāue kotoa pē ho nima, ngāue kotoa pē ʻoku fai hotau nima, ʻoku fonu ai e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatāpuakiʻi, ʻo talamai he veesi, ʻoku ope atu ʻi he lelei kotoa pē. ʻĒmeni. Fua, ko e fua ko ē ho nima, ope atu. Ko e fua ho manava, ope atu. Ko e fua ho ngaahi fatongia, mo ko e aʻu ki he monumanu, aʻu ki he kelekele, mo e meʻa kotoa pē. Ko e ngaahi lelei ia ʻoku teuteu ʻe Sihova maʻa kinautolu ʻoku talangofua. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ongo faifekau e fakamanatu melie ki he lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Fiefia lahi mo naʻa ku he tau ako e lēsoni mo fokotuʻu talanoa mai he kamataʻanga e lēsoni. ʻOku ou lolotonga fakalele he taimi ni ki polokalama fakaʻosi Sāpate ʻi he fekau ʻe 10. Mo e mahuʻinga tatau e ngaahi fekau. ʻOku ʻikai ke toe mahuʻinga ange e Sāpate ia he fekau ʻuluaki. ʻOku ʻikai toe mahuʻinga ange e tono fefine ia he ʻoua ʻe loi. Mahuʻinga tatau e fekau ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tokoni ʻaupito ki heʻetau ako lēsoni. Ko e uike ni ʻoku tau hiki mai he uike ni ki he kaveinga lēsoni 10 pehē hono fakalea. Manatuʻi ʻoua naʻa fakangalongaloʻi. Saiʻia au he foʻi liliu ko ia. ʻOku fehangahangai eni e foʻi lea ʻe ua ʻoku ngāueʻaki he kaveinga. Ko e manatuʻi mo e fakangalongaloʻi. ʻOku ʻi ai e fokoutua he taimi ni ʻoku lahi ʻaupito ʻene ʻasi, ʻa e dementia. ʻA e meʻa ko ē ko e ngalo. ʻOku ou manatuʻi hake pē talanoa ʻa e taha ʻo e kau tangataʻeiki heni. Ne lea mai taimi faifekau, ʻoku ou talaange ki hoku tehina. ʻOku ke ʻilo e meʻa ʻoku ke ngalongalo ai, siʻisiʻi hoʻo lau e Tohi Tapu. Nofo ki he Tohi Tapu ka ke manatuʻi. ʻĒmeni. ʻOku fakaʻulia ʻaupito he faitoʻo ia ko ia. Nofo ki he Tohi Tapu ka ke manatuʻi. Pea ko e kaveinga e lēsoni ko ē ʻo e ʻaho ni. Hangē ʻoku tuʻu fehangahangai. Ko e ongo foʻi lea mahuʻinga eni. Fakamanatuʻi, ʻoua ʻe fakangaloʻi. Kapau pē ʻikai te ke manatuʻi, ʻe ngalo. ʻA ia hangē ʻoku tuʻu fehangahangai e ongo foʻi lea ko eni tau ngāueʻaki heʻetau lēsoni. Ka ko e meʻa ʻoku ou saiʻia ai hoʻomo ʻi heni ongo faifekau, te mo vete mai ʻetau lēsoni ʻi he uike ni. ʻOku fakafalala ʻi he tohi, ʻoku ʻasi mai eni he tohi ʻa Teutalōnome vahe 9 mo e veesi hono 7 pehē hono fakalea. Ke ke manatu pea ʻoua naʻa fakangalongaloʻi ʻa hoʻo fakatupu ʻa e houhau ʻo Sihova ko ho ʻOtua, ʻi he toafa talu ʻa e ʻaho naʻa ke hiki ai mei he fonua ko ʻIsileli, ʻo aʻu ki hoʻomou hoko ki he potu ni, hoko ki he potu ni, kuo mou fai angatuʻu kia Sihova. Fanongo mai ki he meʻa ko eni. ʻA ia ko e meʻa ʻoku totonu ke talamai he fakakaukau. Manatuʻi ʻa ē naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko. Pe ko e meʻa lelei, pe ko e meʻa naʻe ʻikai ke lelei. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, ʻoua naʻa ke aʻu ki he tuʻunga ko ē ke aʻu he ʻaho ni, pea ngalo. ʻĒmeni. Kapau te tau ʻai ke toe mahino ange e lēsoni. Talaange ʻe Sihova ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kimoutolu, ʻuluaki ʻeku fakahaofi kimoutolu, ua, ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku hanga ʻo akoʻi ʻa kimoutolu ʻi he toafa. ʻO makatuʻunga ai hoʻomou aʻu ki he tuʻunga ʻoku mou ʻi ai. Ko moua te mou fai hono fakalahi mai ko e hala fononga ʻetau lēsoni he ʻaho ni. ʻUluaki ʻaho e uike. Manatuʻi ʻa e ʻumata. Palesiteni, talanoa mai ange ki he ngāueʻaki e foʻi lea ko eni ko e manatu ʻi he fakaʻilonga ʻo e ʻumata kia Noa. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau. Ko e talanoa ko eni mei he tohi ʻa Sēnesi vahe 9, veesi 8 ki he veesi hono 17. Ko e fuofua ʻasi eni e foʻi lea ko eni ko e manatu ʻi he folofola. Pea ko e talanoa eni ko ē ʻo e taimi naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakaʻauha e kuonga motuʻa, taimi ʻo Noa ʻaki e lōmaki. Pea ʻi he ʻosi ko ē hono fakaʻauha ko ē he ʻOtua ʻa e maama ko eni ʻaki e lōmaki. ʻOku ou tui pē au ia naʻe ongo ki he loto ʻo e ʻOtua ʻene sio ki he mate ʻa e kakai naʻe faʻu ʻi hono ʻīmisi, neongo ko ʻenau mate ʻi he angahala ka naʻe ongo ki hono loto. He ko ʻene ʻosi pē ko ē e lōmaki, fai he ʻOtua e fuakava ko eni ʻoku ou lekooti he Sēnesi vahe 9 kia Noa, pea kapau te ke hanga ʻo lau ʻa e fuakava, naʻe fai he ʻOtua e fuakava ko eni kia koe, mo hoʻo fānau, mo e toenga e toʻu tangata, pea ʻikai ke ngata pē he toenga e toʻu tangata, kae aʻu ki he fanga manu, he manatuʻi foki e lōmaki naʻe fakaʻauha ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. Pea ko e fuakava heʻikai te u toe hanga ʻo fakaʻauha e maama ko eni ʻaki ha vai. Heʻikai ke toe fakaʻauha ʻaki ʻa e maama ko eni ʻaki ha vai. Pea hanga leva he ʻOtua ʻo fokotuʻu e ʻumata. Pea ʻoku ou mālieʻia pē he lau ʻa e veesi ʻo pehē, ne fokotuʻu ko ē e ʻumata, te u manatu ki heʻeku fuakava. He taimi ko ē te u sio ai ʻikai te u manatu. ʻOku toe fiemaʻu nai ke fakamanatu ki he ʻOtua ʻene ngaahi fuakava? ʻIkai ke u tui au ia ʻoku totonu ke toe fakamanatu ki he ʻOtua, he ʻoku manatuʻi pē he ʻOtua. Ko kitautolu, ke tau hanga ʻo manatuʻi e fuakava ko ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ou tui ko e anga ko ē, ʻa e tuʻu ko ē ʻa e fakatātā ke tau hanga ʻo manatuʻi e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he lōmaki. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau sio ai ki he ʻumata ʻoku tau manatuʻi e fuakava ʻa e ʻOtua, heʻikai te ne toe fakaʻauha e maama ko eni ʻaki e lōmaki, ka te ne hanga ʻo fakaʻauha e maama ko eni ʻaki ʻa e afi. Ko e nunuʻa e angahala ia ko e mate. Ko e nunuʻa ia e angahala ia he fakamaau ʻa e ʻOtua ia ko e mate, ko e mate taʻengata. Kuo pau ia, kuo pau ia. Ka heʻikai ke toe fakahoko ʻaki e lōmaki, ka te ne hanga ia ʻo fakahoko ʻaki ʻa e afi. ʻA ia ʻoku lolotonga ʻetau sio ki he ʻumata ʻoku tau hanga ʻo ʻilo, heʻikai ke toe fakaʻauha e maama ko eni ʻaki e vai, ka ʻoku ne fakamanatu mai kitautolu, ʻe kei fakahoko pē ʻa e fakaʻauha kia kinautolu ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo tali ʻa e ʻOtua. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau sio ai ki he ʻumata, tau manatuʻi ʻa e fuakava ʻa e ʻOtua ki he fakamaau ko ē ʻo e angahala he maama ko eni. Heʻikai ke toe fai ʻaki ha vai, kae fai ʻaki e afi. ʻOku ne ʻomai ke u fakakaukau ʻa e tohi ko ē he ʻuluaki, 2 Pita vahe 1 veesi 4. Kapau naʻe ʻikai ke mamae ʻa e ʻOtua ki he kau ʻāngelo naʻe angahala, ka ne hanga ʻo lī kinautolu ki heli, ko e hā nai ka tau fakakaukau ai ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahaofi kitautolu? Kapau naʻe ʻikai ke mamae ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻauha e kuonga motuʻa ʻaki e lōmaki, ko e hā nai ka tau hanga ʻo fakasiʻisiʻi ai ʻa e fakamaau pea mo hono nunuʻa ʻi he fakaʻosinga ʻo māmani? Mahalo ko e kiʻi tānaki atu pē ia ki he konga ko ia, Faifekau. Mālō ʻaupito Tangataʻeiki Palesiteni, ʻa e fakakoloa ʻo e konga ʻuluaki ʻo e ʻaho ʻuluaki. Faifekau Siaosi, ʻi he taimi ʻoku ke sio ai ki he ʻumata, ʻoku foʻou maʻu pē ia. Ko e hā nai e faʻahinga fakakaukau ʻoku ke aʻusia mei he talaʻofa ko eni? Ko e, ʻi he tohi ko eni ʻoku talanoa ki ai, ko e manatu ko eni ʻoku talanoa ki ai, Palesiteni, ē. Ko e mei he fakaʻauha ki he talaʻofa taʻengata. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu kiate au. ʻOku ne fakamanatu kiate au e tohi ko eni ko e ʻa e Tangilaulau ʻa Selemaia. Vahe 3, veesi 22 mei he 23. Ka ko e taimi ko ē te ke sio ai ki he vahe fakakātoa, ʻa e tangi ko ē ʻa Selemaia ko e, kuo hangē kuo tuku noaʻi, kuo ʻikai ke toe ongoʻi ʻene lotu, kuo ngaohikoviʻi, ʻikai ke toe hoko ha meʻa. Ka lolotonga ko ē ʻene tangi ko ia, talamai he veesi 21 ia. Kae hoko mai e meʻa ko eni, ʻoku ou manatu ki he meʻa ʻe taha. Ka ko e meʻa eni naʻe manatu ki ai ʻoku lekooti he veesi 22 mo e 23. Pehē mai he veesi 22 mo e 23. Talamai, ko ʻeku ʻaloʻofa mo ʻeku meesi, heʻikai pē toe ʻosi ia. Veesi 23, ko ʻeku meesi, ʻoku foʻou pē ia ʻi he pongipongi kotoa. Ko ʻeku sio ko ē ki he ʻumata, te tau toki tali pē tautolu ki he ʻalotāmaki, ka tau toki manatu. Ko eni ia ʻe ongo faifekau mo e kau fanongo he pongipongi ni. ʻOku hoko mai pē ia tatau e ʻalotāmaki, pea mo e ʻalomālie. ʻĒmeni. ʻI he pongipongi kotoa pē ia, kuo tau sio tautolu ki he nima fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻOku foʻou pē ia. Pe ʻoku ke fai kovi, pe ʻoku fai lelei, ʻoku tulimui pē ʻa e lelei ia mo e meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ke ne toutou fakamanatu kiate kitautolu. Ke ne toutou fakamanatu kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻOku mahuʻingaʻia e ʻOtua heʻetau moʻui. Neongo ʻetau tō ki tuʻa, ka ʻoku ne fakamanatu mai he tohi ʻa Selemaia, kau tangata mo e kau fefine, ʻoku tulimui pē ʻeku lelei mo e ʻaloʻofa ʻaʻaku. ʻOku foʻou pē ia he pongipongi kotoa pē. ʻIkai ke toe motuʻa ia. ʻO tatau pē mo au, te u foʻou pē he ʻaho kotoa, mei he ʻaho ni ʻo lauikuonga. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakoloa ʻo e fakakaukau. ʻE ongo faifekau, ko hono moʻoni tonu ke ne fakamanatuʻi kiate kitautolu e fakakaukau eni. Ko ʻene ʻasi pē ʻū mata ia, it's a condition. Naʻe ʻi ai e fakaʻauha. ʻOku totonu ke tau manatuʻi, ko ʻetau sio pē ki he ʻū mata, naʻe ʻi ai e fakaʻauha. Ka ko e condition ē, ʻa e ʻū mata. Ka kuo fuakava e ʻOtua. Heʻikai toe hoko e fakaʻauha. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Manatuʻi, heʻikai toe hoko e fakaʻauha, ʻoku condition mo ia. ʻA ia naʻa ku tala mai ko e siasi, kapau te tau tali ʻa e kelesi mo e meesi ʻa e ʻOtua he ʻaho kotoa pē. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fekauʻaki mo e ngaahi ʻaho kuo hili. ʻAho hoko ia. Ko e hā nai e meʻa naʻe fakaʻamu ʻe Sihova ke manatuʻi ʻe ʻIsileli, pea ko e hā hono ʻuhinga? Palesiteni. Mālie ʻaupito e fakamatala ni toʻo mei he tohi ko ia ʻa Teutalōnome vahe 4, veesi 32 ki he 35, ki he 39, pea vahe 4 pea mo e veesi hono 40, ē. Mālie ʻaupito e kamata ʻa e vahe ko eni, ʻa hono hanga he ʻOtua fehuʻi kiate kimoutolu. Fakafehuʻi kiate kimoutolu, ko hai ia ha toe kakai he māmani ko eni, kuo fanongo tonu ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Pea hanga leva he vahe ko eni ʻo ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi tāpuaki kehekehe, naʻa ne hanga fakakoloa ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻA ia ne hanga toʻo ʻakinautolu mei he fonua ʻIsipite, ʻaki e ngaahi mana lalahi, pea ko ʻene fakafehuʻi ia ē, ko hai ia ʻi he ʻunivēsi ko eni, naʻe tauhi lelei pehē ni ʻekinautolu. Naʻe ʻoange kinautolu e fekau pea u fai e ngaahi mana lalahi. Fakamavaeua e tahi, foaki ʻenau meʻakai he ʻaho kotoa pē he toafa. Ko hai ia ha toe taha ʻi he māmani ko eni, naʻa nau maʻu e ngaahi tāpuaki ko eni. Pea ko hono fakamuimānoa ko ē ʻo e veesi ko hono ʻuhinga ke nau manatuʻi ai ia. Ko ia ke ke tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻene ngaahi fekau, ʻa ia ʻoku ou fekau ai kiate koe ʻi he ʻaho ni. Hokohoko atu e lau e veesi ka ko hono tefitoʻi fakakaukau. Manatuʻi e ngaahi ʻū ngāue fakaʻofa naʻe hanga, fakaofo naʻe fai ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu. Pea tuku ke ne hanga ia ʻo ueʻi ʻakimoutolu, ke mou toe faitotonu ange ki he ʻOtua. Kuo faitotonu e ʻOtua ʻene fai ngaahi meʻa fakaofo lahi kiate kimoutolu. ʻOku totonu ke ne hanga ʻo ueʻi ʻa kitautolu, ke tau houngaʻia heʻene meʻa ʻoku fai kiate kitautolu, pea tau toe faitotonu atu ange ai ki hono fai hotau ngaahi fatongia maʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō, mālō Palesiteni. ʻE Faifekau Siaosi Kei. Ko e konga ko ē ʻaʻau ke hanga ange ʻo fakapalāleliʻi e fakamanatu ko ē naʻe lau ki ai ʻa e Palesiteni. Fakapalāleliʻi ange fakamanatu, founga fakamanatu ko ē ʻa e ʻOtua ko ia, pea mo e palani ko ē moʻui taʻengata. Tokoni mai ai, Faifekau. Mālō. Ko e tohi ko ē ʻa Fakahā, vahe 14, veesi 12, ko e veesi tefito ia ko ē ke fai ai e fakapalāleli. Ka ko e taimi ko ē te tau sio ai ki he ongo tafaʻaki, ko Teutalōnome, folofola hangatonu pē ʻa Sihova ki he kakai. Nau fanongo ki ai. Ko Fakahā, ʻoku fakafou mai ʻa e pōpoaki tatau pē, fakafou mai ia ʻi he ʻāngelo ko ia ʻe toko tolu. Pea ʻoku hanga leva e ʻāngelo hono toko tolu ʻo fakamanatu kia tautolu ʻa e fekauʻaki ʻa e ongo fekau, ʻi hotau kuonga ni, ʻoku tau monūʻia he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e pōpoaki ʻoku ʻomai kiate kitautolu. ʻOku tau hanga ʻo leleakiʻi, pe ʻoku tau hanga ʻo fakamafola ʻa e ongoongo ko ia ʻāngelo hono tolu, ʻoku ʻomi kiate kitautolu ko e uhouhonga ia ʻo ʻetau fekau ko ē ʻoku tau hanga ʻo. Ē? Pea ko ʻena palāleli ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e tuʻunga, ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ia kia tautolu, ke tau mātuʻaki tokanga ʻaupito heʻetau moʻui he fononga ko eni. He ko hono ʻuhinga he kapau he ʻikai ke tau tokanga, te tau toe hangē pē tautolu ko e naʻinaʻi ko ē pea mo e tautea ko ia ʻoku teuteu ko ē ki he kau talangataʻa. He ʻoku tala mai kiate kitautolu. ʻOku fiemaʻu e meʻa ʻuluaki he veesi 12. Pehē mai. Fiemaʻu e meʻa ko eni ʻoku ui ko e patient. Pe ko e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku ui ko e fiemālie. ʻi he lolotonga e faingataʻa. Kuo pau ke hoko mai e faʻahinga meʻa ko eni ko e fakaʻauha, ko e persecution. Kuo pau ke tau mateuteu kātoa tautolu ki he meʻa ko ē. Pea ʻoku toe manatuʻi, ʻoku te teuteu tautolu ke tau tokanga ʻaupito, ke tau talangofua ki he fekau, ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Pea ko hono tolu, kuo maʻu ke tau remain faithful, kuo pau ke tau faitotonu ʻaupito ki he tui. Tautautefito ki heʻetau tui ko ia kia Sīsū Kalaisi. He ko ia, ko e ongoongolelei ia ʻoku haʻu mo ia, ko e ongoongolelei ia ʻoku tau maʻu ai e moʻui meia Sīsū Kalaisi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hanga ai ʻe Teutalōnome, pe ko e tohi ko ē ʻa Teutalōnome ʻo ʻomai e tafaʻaki ko eni. Ko ia ia ʻoku hanga e tohi ʻa Fakahā ʻo fakahaaʻi kia tautolu, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ai, ko e message ko eni ʻoku ʻikai ke toe ʻave ki ha taha kehe. ʻOku ʻomai kia tautolu. Pea kapau he ʻikai ke tau tokanga, ke tau tala, ʻikai ke ngata pē hono tauteaʻi kitautolu, ka ʻikai ke aʻu e meʻa, ʻa e pōpoaki ia, pea mo e taumuʻa naʻe ui ai kitautolu. Pea ko ena taimi ia ʻoku na palaleli ai. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakoloa e tākiekina. Fakaeʻa mai e ongo faifekau ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai tautolu, ʻa tautolu ko eni fanongo. ʻOku fakamamafa mai he palaleli ke tau lava ʻo faʻa tatali. Tau lava ʻo faʻa tatali. Ko e mahalo tautolu, we are very impatient people, ē? ʻIkai ke tau lava ʻo faʻa tatali. Ka ʻoku tala mai he fakatokanga ke tau faʻa tatali. ʻIkai ke ngata ai, tala mai ke tau faitotonu. Ke tau faitotonu. He ko e tuʻunga moʻoni he taimi ni. Neongo e hoko mai ngaahi faingataʻa, fiemaʻu ke tau faitotonu. ʻIkai ke ngata pē tau faitotonu, ka tau toe maʻu e tui mālohi. Tau tui mālohi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakoloa kuo fai maʻatautolu he konga ko ia. ʻAho Tūsite, tokanga, telia naʻa ngalo. Meimei hangē ia ko e Anzac Day, lest we forget. Tokanga, telia naʻa ngalo. Tangataʻeiki Palesiteni, talanoa mai ange ki he fakatokanga ʻa Sihova ki he fānau ʻa ʻIsileli, ke nau fakatokangaʻi pea mo hono mahuʻinga. Mālō ʻaupito faifekau. ʻA e fakamāʻopoʻopo mai ʻa e konga ko ia mo hotau ngaahi fatongia. Ko e konga foki ko eni pea mo ke tali hoʻo fehuʻi mei he tohi ʻa Teutalōnome, vahe 4 pea mo e veesi 9 pea mo e veesi hono 23. Ko e kei fakamamafaʻi ai pē mahuʻinga ko ē ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Te u kiʻi lau atu pē veesi. Ka ke vakai pē kiate koe, pea tauhi ʻi he fakamātoato ho laumālie, telia naʻa ngalo ʻiate koe ʻa e ngaahi meʻa kuo kamata, kuo mamata ki ai ho mata. Pea telia naʻa nau mahuʻi mei ho loto ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui, ka ke ako ʻaki ia ki hoʻo ngaahi foha, pea ki he fānau ʻa ho ngaahi foha. Veesi hono 9 ia. Ko e fakamatala e veesi 9, fekauʻaki ai pē pea mo e fekau ʻa e ʻOtua. Ne mata tonu e fānau ʻa ʻIsileli ki hono foaki e fekau ʻa e ʻOtua, mo hono fakamatala e fekau ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakatokanga ē ko ē ʻa e ʻOtua ki he mātuʻa ko eni, tokanga naʻa ngalo e fekau ʻa e ʻOtua meiate koe. ʻI he mahuʻinga ko ē fekau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mālie ia he konga fakaʻosi ko ē veesi, ʻene fakahinohino mai kitautolu. Akoʻi e ngaahi fekau ko eni ki hoʻo fānau. Akoʻi e ngaahi fekau ko eni ki hoʻo fānau. Pea tuku hoʻo fānau ke ne hanga ʻo akoʻi ia ki heʻene fānau ke hoko hotau tukufakaholo, ke nau muimui ki he fekau ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA e mahuʻinga ko ē fekau ʻa e ʻOtua, ʻa eni ko ē naʻa tau lave ko ē ki ai, ē? Veesi fakaʻosi, vakai lelei kiate kimoutolu, telia naʻa mou fakangaloʻi, fakangaloʻi ai pē, ʻa e fuakava ʻa Sihova ko homou ʻOtua, ʻa ia kuo fai ʻe ia mo kimoutolu, pea mou ngaohi haʻamou fakatātā kuo tā, pea kuo fakatātā ki he ngaahi meʻa ʻe taha, ʻa ia kuo fakatapui ai koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. ʻA ia ko e fakatokanga ko eni, ne ʻosi ʻi ai pē foʻi taimi ʻe ne tō ai e fānau ʻa ʻIsileli naʻa nau nātolia ʻo tauhi e ngaahi fekau ʻa e ngaahi ʻotua kehe. Toe fakamanatu ai pē, ʻoua muʻa naʻa mou hanga fakangaloʻi. ʻOua muʻa naʻa mou hanga fakangaloʻi e fekau ʻa e ʻOtua. Toutou fakamamafaʻi ko eni, ʻe faifekau, ʻoku ou tui pē, ʻoku ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia, ʻa e ngalongofua ʻiate kitautolu, ʻa e fekau ko ē ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki. Faifekau Siaosi Kei, ko e kiʻi foʻi fehuʻi eni ʻe pesinolo, ē. ʻA ia eni ki he aʻusia. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ai hoʻo aʻusia ke fekauʻaki mo e ʻEiki ke vahevahe. Naʻe ʻi ai ʻemau polokalama naʻe tuku mai ke ke tukuange ki he kāingalotu. Pea kimuʻa ko ē ke tukuange, pea mau toe talanoa pē ki ai, pea ko e fakakaukau naʻe pehē ni. Kapau he ʻikai ke ʻaonga ia kia tautolu, ko e hā e meʻa ka ʻaonga ai ki he kakai kehe? ʻĒmeni. Pea pehē tofu pē ʻa e lave ko ē ʻa e palesiteni kau fanongo. Kapau he ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻi loto fale mo ʻetau fānau e pōpoaki, he ko e ʻuhinga ko e aʻusia ko eni ʻoku fehuʻi he faifekau he pongipongi ni, ʻoku ʻuhinga ia ko e misiona. Ko e misiona, ko ha meʻa ʻoku tau ō ʻo ʻave ki tuʻa. Pea ʻoku tau ʻave ʻa e aʻusia. ʻOku ʻi ai e talanoa he Tohi Tapu, e talanoa ko eni ʻa Maʻake vahe 5 veesi 1 ki he 20, ko e talanoa eni ki he siana ko ē naʻe ui ko ē ko e Lisione. Pea ko e taimi ko ē naʻe hoko mai ʻa Sīsū ki he kauvai ko eni, talamai naʻe angalelei e siana ia. Pea ko e taimi ko ē naʻe angalelei e siana hili ia ko ē hono kapusi e fakatēvolo, meʻa mei ai. Pea kole he tama ke muimui ʻa Sīsū. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻikai. He ʻikai te ke haʻu koe mo mautolu, ka te ke ʻalu ʻo tala ʻa e meʻa ko ē naʻe fai he ʻOtua maʻau. Talamai he talanoa, ko e Tekapolisi. ʻA ia ko e kolo eni pe ko e vāhenga eni ʻe 10 naʻe ʻalu ki ai e tama. Kapau naʻe ʻalu ia mo Sīsū he ʻikai ke lava e foʻi meʻa ko ia. ʻE kāingalotu ʻi he pongipongi ni taimi ko ē te tau maʻu ai ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ia ke tau ʻave ʻo tala. Kapau he ʻikai ke tau tala, so ko e meʻa ʻuluaki, ko e misiona pē pea mo e taumuʻa naʻe ui ai kitautolu ki he siasi ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e misiona ke tau ō mai ʻo ako mo teuteuʻi, pea ʻosi pea tau ō ki tuʻa ʻave. Kapau te tau fehuʻi kia tautolu, te tau ʻalu fakakū, ko e tali ia ʻaʻau. Ka ko eni. Ko e vave ange hoʻo ʻalu, ko e vave ange ia hoʻo mālohi. Kapau he ʻikai te ke ʻalu, ʻe mole ʻa e fekau ia ko ia meiate koe. Kapau he ʻikai te ke ʻalu, he ʻikai ke mālohi hoʻo tui ʻaʻau. ʻE meʻa leva ʻe hoko, ʻe hangē pē ko e kau ʻIsileli, naʻe fakatokanga ko ē ki ai ʻa Mōsese, te nau toe hanga nautolu ia ʻo toe ʻai mo e fanga kiʻi ʻaitoli ke nau ako, ke nau lotu ki ai. Ko e ʻuhinga ko e hā, he ʻoku teʻeki ai ke mahino e fekau ia kia nautolu. Pea ko e ʻuhinga ia Pesinolo kiate au he pongipongi ni pea ʻoku ou tui pē ki he ongo faifekau ko eni. ʻO e mahuʻinga ko ē ke te ʻalu ʻo tala ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Pe ko ʻete ʻalu ʻo ʻave ʻa e ongoongolelei ko ē, pe ko e lelei naʻe fai ʻe Sīsū maʻaku. Pea ʻoku ou tui kapau te tau fai pehē kotoa pē, ʻe ʻi ai ʻa e ngāue lahi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he loto siasi, pea mo e tupulekina ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Mālō lahi ongo faifekau. Ngali pē naʻa kiʻi fakalōloa, ka ʻoku mahuʻinga kiate au ia e fakakaukau ʻoku mo tānaki mai ʻi he ʻaho ko eni. Tokanga telia naʻa ngalo. ʻOku fuofua hiki mai ko ē ki Nuʻusila ni naʻe haʻu e ongo mātuʻa ʻo kole mai kiate au. Fakahingoa muʻa ʻa e kiʻi kau hiva ʻa ʻema fānau. Pea u nofo leva ʻo fakakaukau, ko e hā e meʻa te u fakahingoa ʻaki e kau hiva ʻa e fānau ongo mātuʻa ko ē. Ko u lau hifo e Tohi Tapu ʻo aʻu ki he tohi ko ʻuluaki Samiuela, pea ke fakakaukau ko e foʻi lea ko ē ko ʻEpenisa. Pea u saiʻia he foʻi fakakaukau. He ʻomai he fakakaukau, thus far the Lord has helped us. Ka ko e fakatokanga naʻe fai ʻe Samiuela ki he mātuʻa, ke tala ki heʻenau fānau. Ko ʻenau sio ko ē ki he ngaahi maka, ko e maka e fakamanatu. Ka nau ka ʻeke he fānau, ko e hā e maka ko ē, talaange. Talu ē hono tokoniʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ongo faifekau ko e meʻa ʻoku tonu ke tau tala ki heʻetau fānau. Ko e meʻa ʻoku tonu ke tala ʻe Pelikani kia ʻIlai. ʻEke mai ʻIlai, ko e hā e te, talaange ʻe ʻIlai, ʻe Pelikani kia ʻIlai, ʻIlai, talu ē hono tokoniʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Palesiteni, tapu pē mo koe, meʻa ia ʻoku tonu ke tala kia Siaosi. Siaosi Kei, meʻa ʻoku tonu ke tala kia Siaosi Kei Siʻi. Talu ē, ko ʻetau aʻu ko ē ki he tuʻunga ko eni, ko ʻetau fononga ko ē he ʻEkisoto. Ko e talu ē mo hono tokoniʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Telia naʻa ngalo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAho Pulelulu, ʻaho Pulelulu. Kai pea fonu. Palesiteni. Talanoa mai ange ki he fakatokanga ʻoku fai ʻe Sihova ki he fānau ʻa ʻIsileli, felāveʻi pea mo e tāpuaki, mo e lēsoni te tau ako pea mei ai. Mālō faifekau. Ko e konga ko eni meimei muimui pē he fakakaukau ko ena naʻa ke toki lave mai ki ai. Teutalōnome vahe 8 veesi 7 ki he 13 e konga ko eni. ʻIkai ke u toe lau e ngaahi ʻū veesi ko eni, te u kiʻi lau pē veesi 17. Konga kimui. Pea telia, ʻa ia ko e fakamatala ko eni, ko e aʻu eni ko ē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ko ē ki he fonua ʻo e talaʻofa, kuo nau aʻu eni ko ē ki he inu ko ē ʻo e milk and honey. ʻA e ngaahi lelei ko ē fonua ʻo e talaʻofa ko ē naʻe haʻu ko ē kau sipai ko ē ʻo tuʻuaki mai. Kuo nau aʻusia eni ʻa e fonua ʻo e talaʻofa, pea ko e fakatokanga eni ko ē ʻa e ʻOtua. Pea telia naʻa ke pehē ʻi ho loto, ko hoku mālohi mo e mafai ʻo hoku nima kuo ne lavaʻi ʻa e ngaahi koloa ni maʻaku. Ka ke manatu koe kia Sihova ko ho ʻOtua, he ko ia ʻoku ne foaki kiate koe ʻa e mafai ke maʻu ʻa e koloa, koeʻuhi ke ne fakamaʻu ʻene fuakava ʻa ia naʻa ne fuakava ai ki hoʻo ngaahi tamai, ʻo hangē ko ia he ʻaho ni. Ko e fakamanatu ko eni, muimui pē he fakakaukau ko ē naʻa ke ʻomai ʻanenai ʻe Faifekau. Ko e taimi ko ē ʻoku tau aʻu ai ko ē ki he ngaahi lelei ʻo e fonua talaʻofa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau aʻu ai ko ē ki he ngaahi lelei ko ē ʻo e muimui ki he ʻOtua. Maʻu mai kiʻi koloa, maʻu e kiʻi sēniti ʻoku toe lahi ange, ka ko e fakatokanga ʻa e ʻOtua, manatuʻi ko e ngaahi ʻū tāpuaki ko ē, ko e ngaahi tāpuaki ʻoku haʻu mei he langi. ʻOua naʻa ke pehē ko e ngāue ko ē, ko e ngāue ho nima. Ko e timi ʻakapulu foki ʻa Fisi, e timi tautau toko fitu ko eni, ʻoku ne toutou tā ko eni timi tautau fitu ʻa Nuʻusila. Mālie. ʻAi ko eni. Mālie. Tataʻo kotoa pē ha tama Fisi. Ko e meʻa pē ʻoku ʻuluaki fai, ko e hiki e nima ki ʻolunga. Pea ʻoku nau hanga nautolu ia ʻo mahuʻingaʻi, ʻo ʻilo hono ʻuhinga ka ko e meʻa ʻoku totonu, ko ʻene maʻu ko ē ha ngaahi tāpuaki ʻi he māmani ko eni, ke hiki hake e hingoa ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e fakamanatu eni e lea ʻa e hanga. ʻA e talēkita ko eni e meʻa, ʻo e stewardship ʻa e division, heʻene fakamatala ko e milionea foki e tama, pea liliu mai ʻo ngāue ko eni he siasi ka ko e tangata maʻu meʻa. Pea ko e anga ko ē ʻene fakamatala ʻene pehē ko e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu, ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ke toe lelei ange ʻa ʻetau ministry, ʻetau service, ʻetau ngāue maʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke haʻu e ngaahi tāpuaki ko ē ke toe fakaleleiʻi ange hotau nofoʻanga mo fakaleleiʻi ʻaki ʻa ʻetau moʻui, ko e ʻai ke toe fakaleleiʻi ange ʻa ʻetau ngāue ko ē maʻa e ʻOtua. Ke hiki hake e ngaahi lelei. Ko ia ai ongo tangata, ko mautolu ia ʻi motu ni ʻoku ʻikai ke loko ha ngaahi tāpuaki lelei ʻoku mou maʻu. Kae ʻofa pē ʻoua ʻe hoko e ngaahi tāpuaki homou fonua lalahi, fuʻu fanga sipi ko ena ʻe 1000 ko ena ʻoku maʻu he faifekau ʻi Christchurch. Ke ʻohake pē langilangi ki he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻIkai ke pehē ke hiki hake hota kiʻi koloa ki ʻolunga, pehē kuo ta lava ha ngāue he māmani ko eni. ʻA ia ko e fakatokanga ʻoku ʻomai ko ē he ʻOtua. ʻOua naʻa hoko e ngaahi tāpuaki ke ne hanga ʻo fakangaloki ai ʻa e ʻOtua mo ʻene ngaahi fekau. Mālie lahi ʻaupito, ʻaupito, Palesiteni, e fakatokanga. Siaosi, te u toki haʻu kia koe, ka ʻoku ou fie vahevahe pē kiʻi talanoa pē naʻe toki hoko pē kia au mo e foha ʻi he Sunday. Malele holo pē ʻa ʻene fanga kiʻi meʻa pea fehuʻi mai he foha kiate au. Dad, let's just say that I will have a lot of money in the future. What should I do with those? Pea ko e meʻa naʻa ku talaange ki he foha, manatuʻi eni. ʻOua naʻa ngalo e ʻOtua, ʻoua naʻa ngalo hoʻo fāmili, ʻoua naʻa ngalo ho Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e Palesiteni ko e fakamanatu lelei ʻoku ke fai maʻatautolu ʻi he fonongaʻanga ko eni. Siaosi, tānaki atu ki he fehuʻi ko ena ko ē he kiʻi talanoa. Ko e angahala nai ke tuʻumālie? Ko e angahala foki, ko hono maumauʻi e lao. Ko e tuʻumālie ia, ko e tāpuaki fakamatelie ia. Pea mo e koloa fakataimi. Ka ko Mātiu vahe 19, veesi 16 ki he 22, pea mo e tohi ko ē ʻa Luke, ʻoku talanoa ki he ongo talanoa lalahi ʻe ua. Pea ko e tuʻumālie ʻa ia ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ko ha angahala ia ʻo fakatatau ki he ʻuhinga ʻo e angahala. Ko e foʻi lea mahuʻinga ʻoku ou hanga ʻo toʻo mai mei he ongo tohi ko eni, ko e foʻi meʻa ʻoku ui ko e māvae, pe ko e divorce. Naʻe kamata ʻaki e talanoa ʻa Mātiu ʻaki e ʻeke ko eni ko ē ʻo e vete mali. Hoko mai ki he kiʻi tamasiʻi naʻe ʻIkai ke ngofua ke ʻalu kia Sīsū, kau leka. Pea toki hoko mai ki he talanoa ko eni ko ē, ʻa eni ko eni ko ē ki he fekauʻaki pea mo e tangata maʻu koloa. Pea ko e foʻi lea ko eni ko ē, ko e fakamāvae, ʻoku ʻuhinga ia kiate au ʻi he context pe ko e puipuituʻa ʻo e vahe, kapau ʻe hanga he paʻanga ʻo fakamāvaeʻi koe ʻa hoʻo vā mo Kalaisi, pea mo hoʻo vā pea mo e takai kehe, ko e taimi ia ʻoku ke angahala ai. ʻA ia ʻoku hanga he foʻi lea ko eni ʻo ʻomi e fakakaukau lahi ʻaupito kiate kitautolu. ʻA e faʻahinga meʻa ko ia ko e intimate relationship. Ko e paʻanga ia ʻiate ia pē ia, ko e tokoni ia kia tautolu mo e ʻoho fononga. Hangē ko e lave ʻa e tangataʻeiki palesiteni, kapau te tau taʻetokanga, ʻe hoko leva ia ko e palopalema mo e angahala. Ko e tangata ko ē taha, naʻe langa tēniti, langa fale ia ke faʻo ʻene koloa. ʻE tatau pē mo e tama ko ē loto mamahi ia. ʻA ia, ko e taimi pē ko ē te hoko ai ʻa e koloa pe ko e paʻanga pe ko e tuʻumālie, ko e intimate relationship kita mo ia. ʻA ia ʻoku te vāofi kita ia ka te māvae ai kita mei he tokotaha naʻa ne ʻomai. Ko e taimi ia ʻoku tau tō ai ki he faingataʻa. Mālō. Mālie ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai te ha tānaki ki he foʻi konga ko ena. ʻOsi fuʻu. President? Ko ai pē ke kiʻi hū mai he konga ko ia, he ʻoku faʻa lahi pē ke taimi ia, ʻoku lahi ange ʻetau falala ki he paʻanga, heʻetau falala ko ē ki he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOku ou tui pē te ke lava kiʻi fakamaama mai kitautolu he tafaʻaki ko ia. ʻA e taimi lahi, he ko e faʻa lahi kakai ia ʻoku nau lotu pē he taimi ko ē ʻoku fiemaʻu, ka ko ʻene lahi pē ko ē sēniti, ʻikai ke toe fiemaʻu ke tau lahi falala ki he paʻanga. Ka ʻoku ou tui pē te ke lava kiʻi tānaki mai e fai lēsoni. Hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa ko e kuo lele hake mā ia he taimi ni he fakakaukau. Ka ko eni, ko hono moʻoni eni. Ko e tuʻu ko ē ʻo e foʻi principle ko ē ʻoku fai hono talanoaʻi ʻe ongo faifekau. Ko ʻene lahi hake pē ʻete ʻofa he paʻanga, ko te angahala ai. Pea ko e pē ʻetau lea Tonga ʻoku pehē. Sai pē ʻoku kei faingamālie. Sai pē ʻoku kei faingamālie. Ko ʻete faingatāmaki pē, kuo te hangē ha hā he ui ki he ʻEiki. ʻA ia kuo hanga leva ʻe he angahala he taimi ko ia ʻo kāsia ʻete moʻui. Ko hono fakapulipuli ia. When you love money more than the source, mei he tokotaha ko ē naʻa ne ʻomai, ʻoku ne fakamāvae kitautolu pea mo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he tākiekina ʻo e fakakaukau ko ē. Ko e ʻaho fakaʻosi eni tau aʻu mai ki ai ongo tangata ʻi heʻetau lēsoni. Manatuʻi naʻa tau pōpula. Remember that we were a slave. ʻOku tuʻo lahi ʻa e fakatokanga ke nau manatu naʻa nau pōpula ʻi ʻIsipite. Ko e hā nai e meʻa naʻe fakaʻamu ʻe Sihova ke fakatokangaʻi ʻe ʻIsileli he ngaahi manatu ko eni, Palesiteni? Mālō, ʻoku manatu ʻi he fakafolau ʻomai ko ē kiʻi kaati ko ē ke te fakafonu he te hū atu ki ha fonua. ʻO e fanga kiʻi fehuʻi faʻa ʻomai, have you have a criminal record, yeah? Pea ko e te tiki foki e foʻi kiʻi puha ko ia. Kuo pau ke ʻave kita ki he foʻi tafaʻaki ke laine kehe ia fakafehuʻi ia. Pea ʻoku palopalema maʻu pē. ʻA ia ko e tokotaha ko ē hū pē ʻo ngāue pōpula. Tuʻu ia hoʻo lekooti ʻaku. Ko e ʻalu ʻo kumi ngāue ʻi fē ka ko e tala mai e lekooti, ko e tala mai naʻe ngāue pōpula, tala mai naʻe ngāue pōpula. Pau hangē ko e foʻi toutou fakamanatu ko ē ʻOtua ko eni. Ko e hangē ko hono toutou tiki ko ē box ko ia. Naʻe ʻi ai hoto criminal record. Ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē hono hanga he ʻOtua ia ʻo fakamanatu ki he fānau ʻa ʻIsileli, ko e kakai nautolu naʻa nau nofo pōpula. ʻOku ou tui au ia, naʻe ʻuhinga ʻene hanga fakamanatu kia kinautolu, ke nau hanga ʻo manatuʻi ʻa e fai fakamoʻui ko ē ʻOtua kia kinautolu. Ko hono ʻomai foki nautolu pea mei ʻIsipite, manatuʻi hono ui he ʻOtua ʻa Mōsese, ko e ongo ʻenau tangi ki he langi. Ko e ongo ʻenau tangi ki he langi pea hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa Mōsese, ke ne ʻomai nautolu mei he ngāue fakapōpula. ʻA ia ko hono fakamanatu ko eni kia nautolu ʻenau ngāue pōpula, ko hono fakamanatuʻi ʻa e ʻofa ko ē ʻOtua kia nautolu. Manatuʻi hoʻomou ngāue pōpula naʻa ku ʻofa pea u hao, fai e ngaahi mana lahi kiate kimoutolu. ʻA ia ʻoku ne hanga fakamanatu mai kia kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻene hanga fakahaofi ʻa kitautolu mei he ngaahi kuohili ko ē naʻa tau ʻi ai, ē? ʻA ia ʻoku ne toe hanga pē ʻo ʻomai e fakakaukau ke ʻoua naʻa ngalo kitautolu ʻa e tupuʻanga, ē? Haʻu Isaia Siaosi, Siaosi ko e haʻu ia mei Nukuʻalofa. Ko maua ia ko e lele mai mei motu. ʻA ia ʻoku tonu ke ʻoua pē naʻa ngalo ʻa e tupuʻanga. He ʻoku ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau hanga ʻo fakahoungaʻi ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni, ʻi he moʻui, pe ko e ʻuhinga ʻenau he lakanga. Ko e ʻuhinga he tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ke tau hanga ʻo fakahoungaʻi. ʻĒmeni. Ke tau manatuʻi hotau kuohili, ʻa e anga e tataki mo e ʻomai kitautolu ʻe he ʻOtua ke ne tāpuaki ki he taimi ko eni ʻo e lolotonga ni. ʻA ia ko hono fakamanatu ki he fānau ʻa ʻIsileli, manatuʻi ko e kau pōpula kimoutolu kuohili. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e kakai, ka ko ʻene fakamanatu kinautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mo hono mafai, ke ne hanga ʻo toʻo kitautolu mei he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ʻo hiki kitautolu ki ha tuʻunga ʻoku fakafiemālie ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. Mālō ʻaupito, Tangataʻeiki Palesiteni, e vahevahe mahuʻinga. Siaosi, te ke fakatatau e fakamatala ʻoku fai ʻe he Palesiteni, ka ke ʻomai muʻa mei he Fuakava Foʻou, hano fakatatau e fakakaukau ko ē ʻo e tuʻunga ko ia ʻo e pōpula he taimi ni. Mālō ʻaupito. Ko e meʻa mahuʻinga moʻoni ia, ke tau fakatokangaʻi ko ʻene taimi pē ʻoku tau moʻui ngalo ai, ʻoku ʻi ai e palopalema ʻoku tuli mui ʻa tautolu. Ka ʻikai ke tau fakatokangaʻi. Kae tautautefito ki he taimi ʻoku tau hīkisia ai, ʻi ha faʻahinga meʻa ʻoku tau maʻu, pe ko ha faʻahinga lelei ʻoku tau tofanga ai. Ko e tohi ko ia ʻa ʻEfesō, ʻoku talanoa ia heni ia ki he kakai naʻe taku tokua, naʻe ʻikai ke nau belong nautolu, naʻe ʻikai ke nau kau nautolu he lau. Ē? Pea, ʻa ia ʻoku tau kau tautolu ki ai he tuʻunga Senitaile. Naʻe ʻikai ke tau kau tautolu ia he lau. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e foʻi lea ko e toʻo kita mei hē ki hē. Ē? ʻA ia ko e fakamanatu ko ē naʻe fai ko ē ʻe Paula ki he kāinga ko eni, ke mou manatuʻi naʻe toʻo moutolu mei he tafaʻaki ko ē, naʻe ʻikai ke ʻi ai hamou kaunga ʻe taha ki he lelei mo e palōmesi pea mo e ʻOtua pea mo e ngaahi lelei kotoa pē, ngaahi penefiti kotoa pē naʻe maʻu he kau ʻIsileli, ʻoku toʻo mai moutolu mei he tafaʻaki ʻe taha ʻo kau ki ai. Ka ko hoʻomou kau ki ai, ʻoku fiemaʻu ke mou hanga ʻo ʻilo ko e taumuʻa naʻe ʻomai ai moutolu, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia haʻamou fai lelei, naʻe ʻuhinga pē ia ʻi he kelesi pē ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻene ʻofa maʻataʻatā pea ʻana tuʻunga ia moutolu, ke mou kau ai ki he fāmili ko ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e fakatokanga ia ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kinautolu, ʻi he fakafounga ia Paula, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi kuo ngalo ʻiate kinautolu. Naʻe ʻikai ke nau kau he lau. Ko eni kuo nau kau he lau, kuo nau talanoa nautolu. ʻOua naʻa mou hikisia. ʻOua naʻa mou fakakaukau moutolu kuo mou kau he lau. Mou fakakaukau, hoʻomou kau moutolu he lau ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pehē tofu pē kia tautolu he ʻaho ni, ko e kelesi ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku tau kau ai. Ma fakatalanoa maʻu pē pea mo e tangataʻeiki palesiteni heni, kuo ʻosi, Maiki. Ma fakatalanoa ki he kuohili pea ne pehē mai, kapau naʻa tau lau ʻa e ngaahi ʻuhinga meʻa ko ia ke kau ia he ʻū ngaahi meʻa ko ē ke interview ai tautolu, he ʻikai ke ta kau taha he lau he aʻu he ʻēlia ko eni. Ē? Pea pehē pē ʻa e tohi ko ē ʻa Paula ki ʻEfesō, pea pehē pē ʻa e lau ʻa e folofola kia tautolu he ʻaho ni, ʻoua naʻa tau moʻui ngalo. Ka tau manatuʻi ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau kau ai. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau Siaosi Kei, mālō ʻaupito, Palesiteni Maveni. ʻA e fakakoloa ʻo ʻetau lēsoni he uike ni. Pea te u ʻoatu pē mo kiʻi miniti ke mo fakamāʻopoʻopo. Te u kamata mei Siaosi, pea tau toki hoko kia Maveni, pea toki fai ai pē Siaosi ʻetau lotu. Ko Siaosi, ʻoatu pē ha kiʻi miniti ke ʻomai haʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo mei he lēsoni, pea ʻosi ko ia pea toki ʻalu kia Maveni, pea ke toki fai mai ʻetau lotu ko Siaosi, mālō. Mālō ʻaupito ʻa e maʻu e faingamālie ko eni. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻi he konga ko eni ko ē ʻo e fakamāvaeʻi kitautolu mei hotau vā pea mo e ʻEiki. ʻE kāinga fanongo, ʻi he houa ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito kia tautolu ke ʻoua naʻa ʻi ai ha meʻa matelie, pe ko ha meʻa fakalaumālie, pe ko ha toe meʻa pē te ne hanga ʻo fakamāvaeʻi koe pea mei he ʻofa ʻa Kalaisi. Pe te ke ngāue hangē ko e ngāue ʻa e kau ʻaposetolo ki he fānau, ke tekeʻi nautolu meia Kalaisi, pe ko e hanga fakamāvaeʻi e fānau meia Kalaisi. Ko e kole ia mo e naʻinaʻi kiate kitautolu he lēsoni ko eni, ke ʻoua naʻa ngalo ʻiate kitautolu ʻa e konga ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Faifekau Siosi, kimuʻa pē pea fakaʻosi mai ʻe Maveni ʻene fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. Kiʻi meʻa pē taha ʻoku ou manatuʻi ʻe au ke fakamanatu heni, mei hoʻomo ongo ako ʻe ongo faifekau. Ko e konga kiʻi foʻi hiva ʻoku ou saiʻia maʻu pē ai, ko hono fakalea ʻoku pehē. Ko e ʻuhinga ke u manatuʻi. I am a sinner saved by grace. ʻOua naʻa ngalo ia ʻiate au ha taimi. I am a sinner saved by grace. Palesiteni, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻI ai foki pē ʻetau lea ʻo pehē manatu melie. Ka ke lave ki ai ʻanenai, lahi ʻaupito ʻetau ngaahi manatu melie, ki he anga e tataki ʻa e ʻOtua, ʻene anga ʻene tauhi kitautolu heʻetau moʻui mo e ngaahi tāpuaki. ʻOku ʻi ai pē mo e lea ʻe taha ʻoku pehē ko e manatu tamaki. Ko e ngaahi ʻū meʻa ʻoku naʻe ʻikai ke lelei. Ka ke lave mai ki ai Siaosi e fakamatala hoʻomo Palesiteni ki honau taimi mo e faifekau Pelikani ʻi Fisi ni. ʻE ngaahi manatu ia ʻoku ʻikai ke totonu ke toe toʻo mai ngaahi ʻū meʻa ko ia ki heʻetau manatu, ē. Pea, ʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau hanga ko ē ʻo fakamanatu ko ē hotau ʻatamai, ē. Ko e taimi naʻa ku hoko ai ko e lēsoni ko eni, pea u fakakaukau he taimi lahi ʻetau faʻa faihala, ē. ʻA e kau talavou he taimi ni ʻoku nau nautolu ia nofo teʻeki ke nau mali. Pea te ʻalu atu ko ē fai ko ē tokoni kinautolu. Naʻe ʻikai ke ngalo ʻe kinautolu talamai tapu e tono fefine. Ē? ʻIkai ke ta maʻu ha taha ʻoku kaihaʻa. Kaihaʻasi ha faʻahinga meʻa. Te ʻeke atu ia, naʻa ke hanga manatu talamai he fono ʻoku tapu e kaihaʻa. ʻIkai ke ha taha ʻe talamai kiate au naʻe ngalo ia kinautolu, ē. Ka kiate au ko e fakapulipuli, ko e hā e meʻa ʻoku tau fafanga ʻaki hotau ʻatamai, ē? Kapau ʻoku tau fafanga kitautolu e fiemaʻu e maama ko eni ko e meʻa ʻoku lōua kaihaʻa, ē? ʻO ʻetau ʻofa kitautolu ki ha kiʻi fefine ʻo lahi hake ia, ʻo nofo heʻetau ʻatamai, ko e meʻa ia ko ē ʻoku ne hanga puleʻi ko ē kitautolu, ē? Kapau te tau hanga toʻo e lēsoni ko eni ʻo tau hanga apply kitautolu, ke tau hanga manatuʻi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ia ke tau fakalaulauloto ki ai, ʻa e fekau ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau toki nofo pē pea tau pehē ke tau manatuʻi hake. ʻIkai, ke tau toutou ke nofo ʻi heʻetau fakakaukau ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa e ʻOtua ke tau manatu ki he ngaahi ʻū meʻa ko ē tukulotoʻi, lau ki ai e tohi ko ē ʻa Saame vahe ʻuluaki, ē. Monūʻia kinautolu ʻoku nau moʻui he fekau ko ē ʻa e ʻOtua pea nau fakakaukau loto ki he fekau ʻa e ʻOtua. ʻOku tatau kinautolu ia mo ha fuʻu ʻakau ʻoku tō ʻi he veʻe vaitafe, ʻoku tupu hake, ʻomai ʻene fua ʻi he toʻukai kotoa pē, pea ʻoku lau maʻuiʻui maʻu pē hono lau ʻana pea ko e hā pē meʻa ʻe ala ki ai hono nima, ʻe monūʻia ia. He ʻoku ne hanga fafanga ki hono ʻatamai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi fekau ko ē ʻa e ʻOtua. Pea fakamonūʻia kitautolu. Ko e founga ia ko ē te tau manatu ai e fekau ʻa e ʻOtua. Ko e mōmeniti pē tau hanga ʻe tautolu ʻo fafanga ki heʻetau fakakaukau, ke ko e meʻa pē ʻoku tau fakakaukau ki ai he ʻaho kotoa pē, ko e ngaahi fiemaʻu e maama ko eni mo e ngaahi ʻū meʻa kehe, te tau maumauʻi tautolu ia e ngaahi fuakava ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kitautolu ʻi he houa ko eni, pea mo e ako ʻa e ʻOtua, ke tau manatuʻi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, manatuʻi e ʻOtua, ʻoua naʻa tau hanga fakangaloʻi e ʻOtua, ʻaki ʻa ʻetau hanga fafanga hotau ʻatamai ʻaki ʻa ʻene fekau. Mālō ʻaupito ongo tokoua. Siosi, kātaki fakamolemole fai pē ʻetau lotu tuku. Mālō. ʻE Tamai angalelei pea mo ʻaloʻofa, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe he lava lelei ʻa e ako ʻo e lēsoni ʻi he houa ko eni. Pea ko e mau lotu pē ia ʻEiki ʻo hangē ko e talatalaifale kuo ʻomi kiate kimautolu ʻi he houa ko eni, kiate kimautolu hono kotoa, ʻa e kau fai lēsoni, pea pehē ki he kau fanongo he pongipongi ni, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku mau liʻaki ai ʻa ʻetau feohi pea mo e ʻAfiona ʻi he lotu pea mo e lau ʻa e folofola, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi kuo ngalo ʻiate kimautolu ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Talamai kiate kimautolu ʻi he ngaahi ako kimuʻa, ʻEiki, ʻa ia ʻoku ne toe fakamanatu kiate kimautolu ʻi he ako ko eni. Ko e taimi ko ē te mau maʻu ai ʻa hoʻo folofola, ʻe ʻiloʻi ai kimautolu ko e kakai poto, ko e kakai ʻa e ʻAfiona. ʻOku kehe pē ʻa e lao pea mo e tuʻutuʻuni, ʻa ia ʻoku mau moʻui ʻaki, he ʻoku lava pē ia ʻo ngāue ʻi he ʻēlia kotoa ʻo e fonongaʻanga. Pea ʻoku pehē pē ʻemau ʻamanaki mo ʻemau fakaʻamu ki he ʻAfiona ke ke tokoniʻi ai kimautolu fakataha mo e siasi, ke ʻiloʻi ai kimautolu ko e kakai kimautolu ʻa e ʻAfiona. Tokoni mai ā ʻi he lēsoni, pea pehē foki ki he fanongo pongipongi ni, pea pehē foki ki he tangataʻeiki palesiteni, pea pehē ki he faifekau pilikani, ʻi he manava kuo tō ʻi he pongipongi ni, maʻamautolu hono kotoa, ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ko e lava ia ʻetau ako lēsoni ki he houa ni. Fakamālō lahi atu ongo faifekau, tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he faifekau Siaosi Kei, ʻa e maʻu faingamālie. Fakamālō atu ki houʻeiki fanongo, fakaafe pē taimi tatau, uike kahaʻu pea mo ʻetau lēsoni fakasāpate. Mālō ʻaupito, mou meʻa ā.